Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ШамгӀунил хӀакъалъулъ къокъаб баян. Бану Исраилазе Ильясида хадусан хвезегӀан АльясагӀас халифалъи гьабуна. Хведал Палестиналда АльясагӀа гьез вукъана, авараг гъорлъ гьечӀого 10 соналъ хутӀана. 10 сон ун хадуса Гьарунил наслабазул ГӀайлал кагьин абурав цо халифа вахъана. Цинги Исраилазул тадбир гьес байбихьана, берцинаб хьвадиялъул лъикӀав чи гьев вукӀана. Гьес халифалъиялда 40 лъагӀел бана, бану Исраилазулъ Мусал дин цӀи гьабуна. Муса хун хадусала ритӀанщинал русулал досул дин цӀи гьабизе ритӀулелги рукӀана, Мусал дин цӀи гьабизе. Муса авараг хвараб къоялдаса байбихьун, ГӀайлал кагьин хвезегӀан 500-гӀан сон ана. Исраилазда жанир гьесул заманаялда Давудги ШамгӀунил виладатги букӀана. Вижин гьавиха. Гьарунил асбатазул цо гӀакъимай, гӀажизай, Гьарунил наслабазул лъимер гьабуларей херай цо гӀадан, чӀужугӀадан гурони нахъе хутӀун рукӀинчӀо, асбатазул авараг жиде кьеян абун, бану Исраилалги дугӀаялда рукӀана. Дой гӀакъимай, гӀажизат ШамгӀунил эбел гьайи. Аллагьасе бокьидал гьей хӀамиллъун лъугьана, къинай. Гьеб лъайдал Исраилаз гӀажаиблъи гьабуна, гьелъ наби гьавиялда божиги гьезул лъуна. Жийго дой гӀажузатги даимго Аллагьасде вас жиндие гьавегиян гьариялда йикӀана, гьарарасе гьарараб кьезе гӀажизлъуларев кьуна РахӀманас гьезие асбатазул авараг. Авалалда васасде цӀар Шамвил лъун букӀана, ШамгӀун абун хадуса кин абураб лъаларо, лъимерлъуда гьесие кафиллъун кагьин чӀана, хьихьулев чилъун, гӀакълуялда ватидал Таврат лъазе гьабуна. Гьелда хадуб ШамгӀунил 40 сон тӀубана, Жибрил малаикасул сас гӀинда чӀун хӀинкъана, вихьулев чи гьечӀого гьаракь жинда рагӀидал ГӀайлал кагьинидехун тамашалъун бицана. Цинги ШамгӀуниде гьес гьев Жибрил малаик вугин, гьевгун дандчӀвай гьабизе хӀадурлъи яманлъана, манлъухъе жив хӀадурлъун бацӀцӀадго каки чурун камилаб тӀугьруялда жулусалда вукӀана, рацӀцӀалъиялда гӀодов чӀун вукӀана. Жабраил загьирлъана, рисалат босун щвана, ШамгӀун Исраилазде авараглъун витӀана, Аллагьасул нухалда хӀукму-къадаъ тӀубалев 40 сон гьезда гъорлъ ШамгӀуница бахъана. ШамгӀуни кафиллъарав кагьинил заманалда бану Исраилазда кодоб букӀараб табут рагъазул хӀасилалда гӀамаликъатал бергьун, гьаздасаги батӀалъун дозухъе щун букӀана. Адам аварагасухъе кьун букӀараб доб, алжаналъуса кьун букӀараб гъамасха. Бану Исраилазул мурад-тӀалаб хал гьабун, Халикъасдехун вуссун ШамгӀуница гьарана гӀамаликъатазухъа табут нахъе бахъизе, гьазие къуваталъе цо хан чӀезе гьавеян. Гьабураб дугӀаялъе Аллагьас жаваб гьабун, алжаналъуса босун гӀанса гьесухъе кьуна. Гьаб гӀансаялъул роцен чорхол халалъи бугев чи нужее ханлъун кьунин хал гьабеян абуна. Бану Исраилазе хӀамил мугъалъ лъим бачун бетӀербахъи гьабулев цо мискинчи вукӀана. Цо къоялъ гьебги тӀагӀун тӀалабалда вукӀаго, ракӀалдаго гьечӀого ШамгӀунил кӀалтӀе ккана. Я ШамгӀун, набияллагь, дир хӀама тӀагӀун бугин, тӀадбуссине гьабеян гьаре БетӀергьанасде, гьаб калам ТӀалутица тӀаде лъугьун гьабуна, гьабила дугӀайин абун ШамгӀунги разилъана. ШамгӀунида Аллагьас бану Исраилазе ТӀалут ханлъун витӀанин цӀар бицунги букӀана, цинги доб гӀанса босун ТӀалутида борцана, роцен башада батун ШамгӀунида гьев лъана. Цинги ТӀалутида гьес ханлъи рагӀизабуна, Халикъасул рахъалъан амру бугин бицана, амру тӀубайзе гьабун, «Къад маллактука» абун, дица мун ханлъун гьавуна, бану Исраилазе ТӀалут ханлъун гьавуна. Гьеб бициндал къавмалъулъ къилкъала гӀемерлъана, мискинав сакъа ханлъун кин толевин абун, лъим бачулев чи. Аллагьас нужее гьав тӀаса вищун вугелъул, ТӀалутие мутӀигӀлъиян ШамгӀун гьезде кӀалъана. Гьав ханлъун витӀиялъе нужее гӀаламатги гӀамаликъатазухъа табут тӀадбуссин буго. Табут тӀадбуссиналъул хабар жидее бициндал, бану Исраилаца ТӀалут къабул гьавуна ханлъун. Фаслу, табут тӀадбуссиналъул къокъа баян. Гьеб табуталъул къиса къокъго гьабун бицинин, бачӀараб бакӀги рехсон сипат баян гьабизин, баракат тӀалаб гьабун Къуръаналъул аятал тафсир гьабуралдаса гӀажамалде босизин. Алжаналъуса Адам ракьалде рещтӀун хадуб, халкъ бижарав Аллагьас табут гьесухъе кьуна, гьелъул халалъи гӀеблъи 3,2 зирагӀ букӀарабилан буго сави гӀараисалда. НатӀха. 3,2 натӀ. Аслуги табуталъул алжаналъуса буго, шамшар абун цӀар бугеб цӀулалъул жиб гьабураб, гьелда жанир дарайдул хамалда тӀад рахъарал тӀолго анбияазул сураталги рукӀана. Сверун ункъабго рахъалъ ункъавго халифагун хадусел асхӀабзаби хӀалкъа гьабун гьелги чӀун, гьезда гьоркьов вахъун чӀун какилъ вугев ТӀагьаги гьаб суратги букӀана гьеб табуталда жаниб, авараг, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Адамил наслабаца ирсалъе цоцахъе кьун, Муса аварагасде щвезегӀан гьеб бачӀана. Гьелда жаниб Тавратги лавхӀ бекарал кескалги Мусаца лъолаанин бицун буго тӀахьазда. Цинги Муса хведалги Исраилазда гьоркьоб гьеб табут цоцахъе кьун ирсилазулъ хьвадана, гьезул цо хӀукмуялъулъ хилаф ккараб мехалда табуталъ фатва гьабун битӀараб бицунаан. Рагъде рахъунелъулги кидаго камичӀого малаикзабаз баччун эб цадахъ босулаан, бергьиналъе фатваги табуталъ гьабулаан, гьелъие гӀаламатги гьаракь гьаби букӀана. Гьаракь гьабун табуталъ изну жидее кьураб кьалда бергьун гурони гьел нахъруссунароан, сас къотӀун табутчӀи изну гьечӀолъи букӀун, гьедин чӀани гъазават гьабичӀого толаан. Табуталъул хасаги гьелъул сипат-суратги нилъ гӀадиназе гӀураб къадаралда рехсана. Къуръаналъул тафсираз гьеб гӀатӀидго бицуна, бицанщинаб рехсезе фурсат дир рекъоларо. Гьунар. Бану Исраилазде пасалъаби гӀемерлъун, гӀамаликъатал тӀаде тӀамуна БетӀергьанас, бицен цебе гьабураб табутги кодоса ун, Аллагьасул ццин бахъин щварав гӀадин хутӀана. ГӀамаликъатаз табут жодохъ щвараб сагӀаталъ хъанчал жанир гӀуцӀараб рокъобе ккезабуна, гьезул бищун кӀудияб хъанч табуталда тӀадлъун, тӀаде нуцӀабиги къан къасе гьел парахалъана. Радал тӀаде рахъиндал хъанч гъоркье ккун батана, гъоркьлъун букӀараб табут хъанчалда тӀад батана. Табут гъоркье ккезабун цӀидасан хъанч тӀадлъуна, хъанч хӀатӀазда магӀал чӀван цӀакъ щулаги гьабуна. Гьеб сордоги рогьана, радал тӀаде рахъана, хъанч гъуждул кверал къотӀун гӀодоб рехун батана, гӀодоре бутӀрул къулун къараб гӀаскар кинигин рукъ цӀурал хъанчазулги гӀадулго хун букӀана. ГӀамаликъатаз табут гьениса къватӀиб босун, росу рагӀалда бугеб цо къватӀнибе рехана. КъватӀнаб унти бакана, гӀемерал чагӀи хвана, гӀакълу чагӀаз дандги бан цоги росулъ битӀана. Росулъ цо гӀункӀ бакана, хӀанчӀани гӀадан холеб, хвараб сагӀат тӀадги чӀун тӀул ракӀ гьесул кваналеб. Гьеб талихӀ къосин тӀаде табуталъ бачӀанилан Байтул Халаалъубе босун гьезги рехана хӀажатханалде. Гьенив лъугьанщинасде даул бавасир ккана унти. Дару-дарман лъаларел унтаби гӀемерлъана, табут лъезе бакӀалъул ургъел тӀаде бачӀана, тӀолалгоги хӀайранлъун гӀакълу биххун хутӀана. ГӀамаликъатазда гъорлъ насаб анбияазул цо Исраила йикӀун гьелъ гьезие гӀакълу кьуна, нилъер улка-ракьалда табут бугонагӀан балагь-къварилъи тӀаса ине гьечӀин абуна. Гьеб табуталъул гьезие цоги букӀараб балагь, гьелда аскӀов щванщинав чи вухӀулев вукӀана. Чи вухӀичӀого табут улка тун къватӀиб лъолеб къагӀидаги малъана Исраилиялъ гьезда. Гьелъ малъараб куцалда квешги лъикӀги гьеб табут улка тун къватӀибехун гӀамаликъатаз лъуна. Ункъго малаик вачӀун гьаваялде борхана, босун ТӀалутил рокъоб къавмги балагьун лъуна. Ралагьун жалги рукӀун табут ТӀалутихъ кьедал тӀолго Исраилазе кӀудияб рохел щвана. ШамгӀуница бицараб гӀаламат тӀатун ккедал, ТӀалутил ханлъиялда киналго мукӀурлъана. Квешал гӀамалаз тӀаде лъикӀлъаби рачунаро, лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀун ккани квешалъул къуват хола. Къуваталда квешлъаби лугбузги хӀалтӀизарун, рахӀматалде хьул лъейги лъаларо кин букӀунеб. Бану Исраилазул пасалъи гӀемерлъидал гӀамаликъатал тӀаде тӀамураб куц бихьулищ? БетӀергьанас дозие рахӀматлъун кьун букӀараб табуталъул хал гьабе гьазие балагьлъун ккараб. Гьанже Дагъистаналда квешлъи гӀемерлъун буго, лъикӀлъабазе нухкъалел къуватал цӀикӀкӀун руго. Къудраталъул Аллагьги тӀаде валагьун вуго, гьесде гьарун гурони гьабизе жоги гьечӀо. Гьабзазул мисалалда суфизабиян чӀарал, чӀараб бакӀго лъаларез хӀалхьиги толеб гьечӀо. ХӀутӀамуд-дунъя щведал дин-ислам малакь лъурал мунафикъзабазулги сифат гӀункӀазул буго. муридзабиян чӀун жакъа устарзабаздеги, гьезда аскӀорги чӀун, гьезие квалквал гьабулелги, цинги халкъалда гьоркьор хьвадун. Жал муридзаби, жал чӀахӀиял чагӀи, жал эхеде рахарал чагӀийилан абун, гӀадамал малъарде кколел, гьабзазул мисалалда ругел суфизаби. Цинги гьединал мунафикъзабазул сифат гӀункӀазул буго, Аллагьас цӀунаги.